Lero Panyasa Voice Box amayi wena akulankhula kuti ndokhumudwa ndi chiganizo chimene apanga olemekezeka a Profesa Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa chipani cha DPP powasankha mayi Jane Ansa kuti akhale running mate wawo pa zisankho za pa 16 September 2025. Tikhale limodzi pano Panyasa Voice Box ndikuti chifukwa chani amene wali okhumudwa ndi chisankho chimenechi, ndipo akamaliza timati msankho choka koma mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Amama kubangwe ndakumvani ndasweraso bwino modandaula siku langa lero naliyamba bwino kwambiri pomafika cha 10 o'clock zonse zinali bwino, koma siku langa aliwononga Peter Mutharika sakunamizeni ndikuzeni chilungamo. Siku langa la lero ndinaliyamba bwino koma launongedwa. Kusiya zimenezo kuti ndi mtsogoleri wa dziko eti oti timafuna vice president wa dziko njimene timafuna, koma noti kusankha Jane Ansa anali ni mbiri ya matipex pomwepa mumayimva paka na Jane Ansa kuthamangisidwa kusiyisidwa ntchito nde inu mukamutenge amene uja ndiponso ndiwosatchuka pandale. Mwaoneti alibe china chilichonse chotchukira pandale, koma chinagangata amati akaizunguza lilongwe timaziwa kuti azivute zitani titani tikulowa mboma. Maona sona Jane Ansa angapange msonkhano wake kuti kumene anthu apiteko Jane Ansawo inuyo mukwabhakira inde mukwabhakira koma kuti tiye tinene ni pandali. Jane Ansa anapangapo msonkhano kuti oti anthu ndikwasata kuti ola Jane Ansa atapanga msonkhano ngati khaya pa nkhata bepa adi makipa jamama mufuna munduze kuti anthu achoka mutali umo kupita pa msonkhano wa Jane Ansa. Mama takhala serious mwavu. Mkhale serious ndithu tikukonda chipani kulira chipani chathu. Zimene apanga madalawa sizinasangalasi anthu. Maoneti sizinasangalasi. Akananyamula gangata chisale amadziwa amene amagwedeza chigawo chapakati. Akanatenga uti amene ucha ndi amene ali ndicha ali amene angatilowese mboma gangata ujatu kusungunula chigawo chapakati, koma Jane Ansa angapite chigawo chapakati simbava iwe watipex iwe, koma sizinali zimenezo. Mama khala serious ine ndi ayi inepo iziwa ndali ine ndi ayi aninyasa kwambiri pamene papo. Jane Ansa ali ndi chikoka kuti timasata chikoka cha munthu inde achimulire njaja kuwatenga analibe chikoka achimulire nje, koma anthu tina akonda chifukwa choti analibe mbiri yoina yake iliyonse yoyipa. Sona uyu ndiwoti chambiri kale yoyipa yoti anaba koma sanabetu sanabere zisankho, koma ali ndi mbiri yoyipa kuti nabera chisankho ukantenga amene kuti sizinayendi bora kanangotenga sona nkhumwaso.